Kipa um in. Tuni phat, kipa um tah a nisa in, hoisel in asa in. Tin le, nidang dang a chun, 3 kg bu a chu jin, jan dang a chu. Tunin, nisa hoisel in asa in, gamsung a chate, tute, lou a, khangthah ho, themjilna langa, kitilkhou theina dinga student body ho lah a inei sun u, Kuki Student Organization in, hitabang thil loupi tah in bol, in gonpeh uva, eiho jouse kikop thei jeh uvin, KSO ho jal in, Pa Pathen in thangvah uvin. Abanin, igamkai uva, eiho MLA neisun u, Pi Kimneo Hangshing, chubanin, Pastor Boilen, lhagao le tahsa lama chekhom hiuvin. Lhagao lam ahat lou a, tahsa lam ahat ding hiuvin ati pon. Lhagao lam seh seh jong kigel thei poi, ibang chet a balance a che tou lou a, ti lou hi. Ahinla, ihinkho hi atamjo hi, Pathen thu toh kitoh a che lou le, mi ki accident hi. Hichun tunia, lhagao lama, Pathen thu a, thempu a inei, Pastor Boilen jal in, ama jal in, Pakai Pathen, ama jal in, Pathen koma kipa thu seiyuvin. Tuni hin, eiho, Kangpokpi District a Zonal Education Officer, ZEO, inei sun u, Madam Josie hi. Ama chu lamkai hon, NBS a bol uva tunia hi, eiho jouse, eiho dinga hi, kou uva hi. Ahinla, ken jong tuni program ding kana hepha pon. Tulai hi social media jat chom chom in mang uvin. WhatsApp, Facebook, Telegram, Twitter, adang dang chun mang uvin, ahivangin. Chule lang hin kei hi ka lunglut behseh lou jeh hin, iti tabang a circular hung kibol uva, kana ham ji pon. Ahile tu jingkah chun 11 hours debate tan. Madam Josie in, hitabang kin KSO ho kona uva hi, hitabang boina kanei tah jeh in, kahung thei lou ding ahin, kei khel in present neina bolpeh in, neina jaopeh in, ti khat ahin sei jeh chun ama kipah lheh jengin. Tuni pung 12 chan a chu DC a meeting nei diu. Ahile, DC meeting hung kichai a neo le, numei kalhom hina chun gam, cycle lam peh a chu gam kim gam tah a kin hin del ding chu kajou lou ding jeh in, atin, nei kei chu nana che ding ahi ti le. Itobang program ham, ipi kigong ham, ipi bol ding ham, ti jong kahepon. Natoh dol a chu, ZEO chu eichunga ahi. Aman che nati le che ding, tou nati le tou ding ho chu kihe ahi jeh chun, nache ding ahi tia le kahung jeng ahi. Tichun, ipi ho le, tunia hi ama sei ding jouse jong chu kasei thei pon. Ama bol ding jouse jong chu kabol thei pon. Eiho government ilhang u, ahilou le inam sung u, igam sung u hi. Itiham khat na hi, executive le government toh kina toh kilou ji. Tu idinmun uva, 2023 a kona thangvah in nei uva kona hin. Abang le government toh jong kina jiuvin, abang le Meitei ho toh kina jiuvin, abang le Kuki toh kina jiuvin. Ahinla, government vaihomna beh in kathei pon, government beh a chu kathei pon. Hichu tunia hi, KSO hon, government side a dinga department tamtah um le, education department in, kana toh mi hung hetpeh in tia chu, toh hung en nei jeh in, avel in KSO ho chunga kipa thu kahin sei in. Education department hi, Kangpokpi district a dinga hi, Subdivision ti le chu tun subdivision group lang chu te ta un. Ila chu subdivision thum a i kikhen u ahi. Kangpokpi hi Saitu ahi. hi Saikul ahi. Ichan tulai a Saikul hi population jong kitam pen, agam jong len pen, chule school jong kitam pen ahi. Hiche ho lah a chu Saikul ahi. Tuhin Saikul jong subdivision thum in um tan, Island subdivision um tan, Phungtin subdivision um tan, Saikul subdivision block thum in, division thum in um tan ahi. Hiche ho lah a chu ZEO khat inei ahi. Tuni hin ama hung en lang hile, noma nung ding chuteng le, jat chom chom a ti khom le, nei sei ti ti ding. Kahin na ma ei mun thu na pen chu ya, ipi jong le, KSO lou a thil kho a ngai jong le, ipi lam le la, KSO ho hi, ka lam thum nge hi, i KSO jing ding hin sei, hin sei vai ha hi. Avan a pa, bol thei toh thei, mi jouse chu, Saikul dia ya toh kha thei lou, um lou le, Kangpokpi lang ZEO lama, um thei ma ma ya le, so jouse chu, ipi lam le la, i thei thei lou le, i chu la sei in. Ani nei in, Themkhat kei tah chu tunia hi, chulai a hi council president chu hi jongle, akhel a hung kahi tah le chun keiman kakipana jal in thucheng themkhat kaga sei nom in. Tukum 2025 class 10 exam, 11, 12 exam te ho chu I gamsung uva hin boina jat chom chom aum in, i gamsung dinmun hi kavet teng le, lhaset in kasa ji. Teng le, lunghan in kasa ji. Tunia hung kikhom class 10, 12 pass, teng le ahung jom lou ho jouse hi, Saikul gamsung mi hi. Tutu dinmun a i gamsung dinmun hi kavet teng le, hamkha tamtah hi, aboi aum. Hiche ho kavet teng le, sei ding jong kahe ji poi. Tutu jong hin, Phungtin a, All Saikul Football Association lamkai in, tournament khat chu kibol in. Hiche a jong ho hamkha tamtah kichem ding ahi. Kei umna Mongkol Bazar khu, kei umna khu ahi, kei umna khu seh seh a jong khu football thei cheh. Skill jong anei a, anei thei pa ti. Teng le, malam jouse a football sports lama sim thei cheh. Mi thum mi li tabang hi man thei ding kisoh a ni. Hiche ho hi vet teng le, kona kong ji ni. Hijeh chun tunia hung kikhom chacha te ho, tua class 10 hung pass ho, 12 pass ho, i gel ding hi, iti ho hi themkhat nahung kivet ngai. Tunia hi class 10 ka pass na hile, ipi kahi ham ti hi nakigel lou, nakigel lou, lou um diu ahi. Hilai chu 1980s lai a chu, 70s, 80s lai a chu, class 10 pass na hile, min sang a eimu ahi, eimu kigel sang ahi. Kei 1985 a class 10 pass kahi. 1984 a chu ka fail in, kei class 10 kum ka fail in. 85 kum a hin ka thah bol kit in le ka pass in. Ka pass in jong chu kei third division a ka pass in. Ahivanga chu ka kho uva dinga chu min thangset kei dan chu. Mi ho chu, chulai 1985 a class 10 pass kiti chu third division, fourth division chu lou. Pass in a le chu min mu sang in. Teng le service jong kihou nom a class 10 level a chu mu ahi. Ahinla tulai kha ipi ti tam, class 10 pass in a le, kasim kipan, kapan pan ahi ti angai, ti hi ahi ta. Hichun, tunia class 10 pass chate ho, i gel ding chu tua hi, le kasim kipan ahi ti, ti ahi ti. Teng le class 12 pass ho ipi gel ding ham? Class 12 kahung pass in a le, lekha kahin sim phat a kon in state khat kakal doh pan tai ti kigel ding. Tua National Education Policy thah pa ahi. Hatah implement hung kibol teng le, class 10 ho hin board exam bol talou ding. Tua class 7, 8 banga pu school in conduct abol ding. Material lou le kisuse uva ahile, imacha nei lou. Class 10 na pass uva, hiche hi sangtah na kigel kha uva ahile, len ko uva le, asim lou kha nei u. Hiche hi, ajouvin, Education Secretary pu in, lekha sim sang ho in, ikipan lam ti chu themkhat example pe tai. Hile chun tuni hin gamsung u hin, tuni chan a hin, ka pohnat khat hi ipi ham tia le, tuni chan geiya hi, Saikul gam, Saikul gam sunga pengdoh kiti mi hin tapouve. Saikul gam sunga school ho a kona a production, a products, Saikul products, IAS, IPS, ahilouva le MPS, MCS. School product inei lou pa ho kona ahi. Hiche ho a kipan te ham, tunia hung kiphong chate ho, class 10 hung pass ho le class 12 pass ho hi, no, na hi. I gamsung u hi vele u chun, nilhah teng le kei hi office a, Saikul a hin daily office ka kai hin, nilhah pung 5 teng le kahung kikhen uvin, pung 6 chit chet teng le, Molpang lam ka jon jin, ka thilmu khat sei le. Niseh le ka che hin, lai Saikul Public Cemetery pha masang, Jilphai Bagal a kona khu, CI San, lhan toh kikah geiya, ahom pen a mun li mun nga ahi. Gari ana kinga jeh a. Gari ana kinga a, lamsah lang ahi. Mi thum mi li khu, tun kun min, tun tun ji le, ipi bol ham tia le. Ihe le. Hiti tabang khamna thei i gamsung uva um u hin. Khangthah tamtah hi kir se gam ta ni. Hiche jeh hin tua hung khang le, tunia hilai a hung khang mo seh seh jong hi, phatah a na mi toh uva ahile, Saikul gam chu phatah a kiso te. Tunia hilai a na hung vang uva hi, imacha nei lou uva chu kan nei lou ding ahi. Chuche chun i gel pau le, tua pat a lekha ka sim tu hi tia i gel pha thei lou uva le chun. Tu chung exam a chun SO in ka pang in. Model School Center a chun, exam center a chun ka pang in. Hiche hin, ka mudoh tamtah um in exam ho a hin. I gamsung u hin, pomdan ni inei, education line hi. Ka sei ka ti. I pomdan ni jat ni um in ahi. Education line hi. Exam system hi hen lang, chuteng le, school simdan le, lekha simdan le pomdan jat ni um in ahi. Khat chu ipi ham tia le, amit a kimi, lungmai a tu nupi ho lou na, teng le, hotel bol, amit a po kiti po po hi, amit a kimi. Jukham sala hihen lang, kutsa hihen lang, ipi hihen lang, amit jouse hi graduate holder hi ding. Certificate holder khat chu hi ding, ti hi pomdan khat ahi. Pomdan a khat na hi, ani chan na hi ipi ham tia le, class 10 pass taphot hi man thei mi hi ding, ti hi pomdan ni. Chuche hin exam se, exam bol dan uva kona hung kidang doh. School kai dan uva kona hung kidang doh. Education system i pom dan ni, chuche ni. Hijeh hin school bol ho in jong hiche agel uvin. Lekha sim ho jong hiche agel uvin. 2023 exam a chun, gal ahung tah jeh chun, mi jouse chu board exam a jao po po chu hung kimo pass sah tabang a um phat le chun, 2025 exam a chun, exam a jao ding chapang tamtah in ipi asei tam tia le, ipi lekha sim ngai ta ding ham. Lekha sim ngai e tia, lekha sim nom lou. Hiche jeh chun, lekha kisim hi jong le, exam sunga hi po po a le chun, pass hi thei chance kinei. Unfairness, notes kahe poi, ipi kahe poi, la chu min sum thei ding ti chu, school chu po kinepna hung soh chu. Hijeh chun tukum 2025 sunga chu exam chu boi seh nai chu. Exam sunga chu mi kon khat chun, impersonate mi khel in ahung sim. Ami pa chu le aman ta le volunteer a duty a poi. Ahilou le ama, Delhi a um in, Guwahati a um in, Bangalore a um in, ahung thei poi. Ama khel a chu ahung hi. Ama company a um in, ama football a pei, I-League kichim in, ama khel a chu ahung hi. Hiti tobang lunggel inei pau hin, ajou a isei. Ami tapo po hi, certificate holder hi ding lunggel nei ho chu, chu ho chu agel chu. Ama hiche chu phatechan bolsa tin, hiche chu class 10 chu pass sah jong le, ipi a pang ding ham. Hichu agel. Hiche tunia hung laiya chate ho ko no in, kei ni na. Tua class 10 pass, 12 pass uva le. I gamsung hi seithei lou tahtah boina inei hi ihe pon. Hiche khangthah te ho mo na hi. Keiho hi jing le thai le government a kona pension kani kani diu ata. Kabol thei jong tapon. Tunia KSO lamkai ho hin, jat chom chom in podoh peh ho hi alunghel jia, ahin molso ding chu tunia chate hin ta ne. Tijeh chun, lekha sim ding chu iti ding kibol ding ham. Tuni kisim dan ho, iti chan smart tech tech ding lam na. Saikul geiya, Molkon geiya, tulai kasei sei hung kache le le na kavet na le. Ei, kisei kisah na ho jong hi na, i dress ho, i fashion ho jong hi le, kasim chi chi kium lou ta. Koi pa ham dei dei chu, ani mi vet na, ngai mi vet chu khat, an chang pe pa ye ma jo chu le, kasim di ka lou chu. Vet na la sam ho jong chu kel ko sam kihe ta bang tu kit na na. Jo chu ya le kasim di te jam na. Hia chu, lekha sim ding, lekha ama le ama, lekha sim ding a hung kipe doh mi chu, ahina a lou chu, ivet nai lou het. Het thei. Tehse ho khat in, thuchi khat asei. Eiho khanglai chun, dangka 30 asakha uva po ding ho chu, alim vet le kihe ji. Na, dangka 30 asakha uva po ding ho chu vet nai lou kihe. Tulai a chu BA phatah a hin chai a, Master hin chai a, UPSC, SSC, competitive exam a hung jao thei ding chapang chu ivet nai lou kihe. A insung genthei bik bek jong le, a insung hahsa bek jong le, tup le doi nei mi chu alim bek jong kihe. Tua hi, itupa khat jong chu in a hung a kikicha. Hiche tobang chu ya, SO hin kijih doi kiti ho kitahsan dia na. Tia chu, tunia hi. Ithilbol ho hi athon hisah pou te. Ti hi, Education Department in jong, tu chu class 10 exam bol na dinga chu mi tamtah chu kahou jou pouvin. Class 10 exam bol ding kon khat masang a chun, Government High School a kai student ho ding chun remedial coaching kalah peh uvin, kabol uvin. Ajao jong aumin, ajao lou jong aumin. Hiche coaching a jao ho lah a chu ipi kimu dam tia le, anop ni le hung jao na. Class anop ni le hung jao, anop lou ni le hung kai lou. Hiti tobang chu ahi. Gamsung uva khamna thei jing gamsung a lut ding tan, hiche ho a kiven doh pa chu ami te ahi. Gamsung uva. School ho a ikai uvin, kani a phat uvin le, thinglhang le kani a iche uvin, Hiche jeh a school kai ding kidon talou. I parents ho, i nu pa te ho jong, hiche langa school kai chu boi ding, langa chu kaisah, langa chu sah lou ding ti talou. Hiche langa chu hung, langa chu na pa kichai, kai kit na le, kai kit ta na. Hitabang education umna mun chu hi kit e. Hijeh chun, chate ho, pa ta chan ding le nu na. Tulai a hi, chate ho, nu le pa te ho, nei kai pa na. Nanu napa te ho, ngai, ngai, kingai, ngai, kingai, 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 tamtah um. Ei, chu kani ngai lou mong mong ahin, chate sanga kani ngai lou chu. Hijeh chun, kum lhun teng le, kani KG 10 na ko le, chate chu na school kai hi ko kisa lou. Chu tabang chu mu ta, chu tabang chu mu ta. Hiche jeh a hi chate ho in, hiche ho in kilhen ding. Choose na bol ding. Tukum kani kibol tapon ti tina lou um tin na. Hijeh chun, i natoh ho lah a, sum i mu na pen u, i thi gam na pen u, chuteng le education langa effect ding pen, Hiche hi, hiche ho lah hi. Chate ho, pa chan tam lou lang. Tunia KSO in, thil eibol peh ho hi, atho ding mangsa ponte. MLA, MLA pakai nei uvin. MLA jong hi, vang pa, inu ngai kai nei nei, MLA ha kisot na. Chulai a hung pe o ti jong le, he se se na hung hai le le ti, MLA in ti ma pa. Tina chu, MLA ho chu se se na hi ko na. Nga ve ko na he sa ve hung pe ko ta mai chu. I ngaisang na mo ai. Tuna vang hi student mi 30 na kikhom ma le, loupi tah e loupi. Hiche vang. Hiche MLA nu jong, pachat um ding le, gamsung uva KSO ho jong pachat um ding, hiche kin jong. Nearly 60, kahung hi tan, 60 kahung hi uva ding ahi tan. Ka kum hi 60 kahung hi tan, ka lungthim hi kum 12 bou ahi nalai. Pathen in pha sa he, kei service in ka pension pa le tan hiong le, tuni a KSO ho in felicitation loupi tah program ana gon doh thei ho hi, a founder member khat kana hi pa hi ka kipah. 1992 a, Naga kigao lai tah uva hi, KSO Molkon unit ana kiphut ahi, Saikul Molkon ahi. Molkon unit ana kiphut in, ran ana kibol in, hiche chu founder member kahi. A Saikul headquarter ma, Saikul headquarter a KSO Molkon unit kiphut chu ti poi ti uva, Sadar Hills te in, KSO Molkon unit chu Saikul block dinga hung khel uva, chulai a hi eiho khom uva chu hung kikhen ahi. Tunin keiho bol sanga pa chu che che nen bol uvin. Tunin felicitation program loupi tah eiman pi tauvin. Kipension hen lang kithi a KSO lang ka lou ding. Hiche hi ka kipah e. Hiche chu KSO inei uvin, gam dang dang a chun student body jong na, ni le thum chu. Eiho gam a student body dang lou chu KSO sese nei. Lam lam ngen pa na khu TSA jong, KSO jong na. Koi lam ngen pi chu chu eiho gam a chu KSO sese nei. Achia pa. Khat sese bou diu. Kilungtoh tai pa diu. Iti chu te, iti chu kipa le a la se, ito ko hung som tai le chun, kei mina hung hi jong le, hung ding doh lau ja chu gamsung na na tia, ka sei lou chu tampi tah um e jong le, tuni student ho ni kikim pouvin, class 10 pass, 12 pass ho ni kikim pouvin, oja ho jam tah tah, oja ho hung som som in. Hichun, mo jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tukum 2025 kum a sanga hung 2026 exam a dinga school ho hi nasatah a kibol sah uva, rank holder, state a dinga rank holder, ipodoh theina dingin tin kanei. Student ho jong, tuni a class 10 pass ho jong, over 11 in boarding, 12 in boarding a, tani kibol uva. jouse jong Pathen in phatthei boh tahen ti chu kaga sei in tin. Seikhel seigam a kingaidam u hitin, kasei bangin ijam tia, seinom bolnom video, koma u nom le pa, direct na, ama hung thei thei le, ama in, kahon nungjui a chu, KSO langin jong, iti phat ni jong le, tuni program thu hi jong le, seinom le nei pa le, jing thei